Kucingnya masakan warga ya guys. Iki ya, kan nganai gawangan ya. Lho kowe mlayu ya. Dikoleti mung ndi ora ya, nganti gede ketemu nang hutan lagi. Dogrok ki kucing apa, bocah. Kucing kita akan memberikan berbagai macam trik untuk tidak meresahkan. Trik ke-1 harus diempani dulu. Ya ini trik sampai kedua lemu, nih sampai lemu. Nih. Ya guys, Lemu banget Sen. ini ada es juga, berbagai es. Terus ya, diempaninya juga susu, tapi susunya susu hewan. Jangan bisa mutlak. Apa bisa ya? Kalau banyak putih wes. Nandina dusi ya. Dusi mainnya, tapi dusine banget main meriang gitu. Pas meriang mama saya mati meriang aku. Dok. Sing disira niat. Wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.